Je suis Ribi Arim, je suis ingénieure chargée d'auscultation et du coup je m'occupe du suivi et de l'analyse du comportement des ouvrages en construction chez Bouygues Travaux Publics. Je travaille dans le BTP depuis à peu près d'1 an après avoir commencé en tant que stagiaire de fin d'études. Alors, ce qui m'a attirée dans le domaine de BTP, c'est le fait de pouvoir participer à la réalisation des ouvrages en pleine construction qui permettent de structurer les villes et aussi les vies des êtres humains. Et du coup, comme moi, j'ai toujours aimé cet environnement dynamique et technique, donc pouvoir travailler au plus proche du terrain, ça m'a toujours motivée et du coup, c'est pour ça. Dès mon arrivée, j'étais très bien accueillie, que ce soit par mes collègues ou bien par mes supérieurs. Vraiment, on sent chez Bouygues Travaux Publics que qu'elle fait un effort pour bien intégrer chacun naturellement. Et du coup, j'ai tout de suite été bien accompagnée et j'étais considérée comme un membre à part entière de l'équipe. Et du coup, c'est vraiment bien et ça crée une ambiance saine, collaborative et motivante. La créativité dans mon métier se traduit par la capacité de trouver les bonnes manières d'analyser les comportements des ouvrages, d'analyser les données qu'on collecte sur le terrain et du coup de trouver les bonnes solutions concrètes et utiles au projet. Donc c'est ce que j'aime, utiliser mes compétences techniques, les utiliser pour pouvoir aider toutes les équipes à bien avancer dans le projet. N'ayez pas peur d'entrer dans un milieu qui est toujours perçu un peu comme masculin. Dès que vous êtes rigoureuse, déterminée, passionnée par le domaine, vous trouverez votre place. Le BTP il est toujours en pleine évolution, donc il aura toujours besoin de vous, de nous et de toutes les femmes.